2026 May ni 13 RVA Hakha Chin Pathian bia chimnak in lunglawm tein kan i don hna. Bawipa nih thinlung, taksa, thlarau damnak in pe cio ko hna seh. Kan nu bupi nih zumhnak ah kan ṭhan nakhnga ding caah tiin Pathian bia tlang kan tarpiakmi Johan Thawngṭha a ngan 16 a hme 12 in 15 tiang. Tampi chim awk kan ngei ko rih hna, sihmanhsehlaw atu ah cun nan i cingkhen khawh cawk ding a si lo. Asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theihmi le a ra lai ding thil kong tu kha an chimh hna lai. Keimah nih ka rak in chimhmi hna chung khan an chimhmi hna cu a lakmi a si lai caah keimah kha a ka thangṭhat lai. Ka Pa ngeihmi vialte cu keimah ta an si ko. Cucaah cun Thlarau nih cun ka pekmi cu aa lak lai i nannih cu an chimh hna lai, tiah ka rak in chimhmi hna kha a si, tiah a ti. Mihi cu Khrih thawngṭha bia a si. Maw Bawipa, nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Tuzing Pathian bia chungah kan hmuhmi cu Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih kha vawlei tlanh awkah a rak thlah i Fapa Jesuh Khrih nih amah duh in chim le phuan ṭuan si loin thlahtu Pa Pathian nih a fial ning tein a chim a ṭuan i cucu kan i fian khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau, biatak Thlarau kha a kan pek i biatak Thlarau nih a dang in rianṭuan le chim phuan si loin Khrih nih an kan chimhmi chungin a lakmi kan lung a pian nakhnga ding caah a kan chimphuanmi kha a si ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi kha a si. Pa Pathian le Fapa Jesuh Khrih le Thiang Thlarau hi an rianṭuanmi ai khat ti kha tu zingzing caan ah kan hmuhmi a si. Ka Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei a nun lio ah hin mi tampi hna le a zultu hna nih an zulh ko nain Thiang Thlarau an co lo caah a cawnpiaknak le amah Khrih hrimhrim kha aho a si ti kha fiang tein an rak thei kho lo. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih biatak phuangtu thlarau, bawmtu Thiang Thlarau a rat tikah cun atu i kan chimhmi hna, kan cawnpiakmi hna nan lung a piang lomi hi cu thlarau nih cun fiannak an pek te hna lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a rak ti hna. Cu tikah Thiang Thlarau cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pek tik hna ahcun hngalh khawhnak, fian khawhnak kha an ngeih tikah Pathian bia kha an lungchung le an kaa lawng in phuan le chim si loin hihi Pathian bia hi nihin ni caan ah Baibal a si tiin kan i tlaih khawhnak Pathian bia kan ngeih khawhnak hi cu Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a si ti kha Cathiang ah kan hmuhmi ka si. Hi kan Cathiang hi minung tam mifim tampi nih an ṭhut i Pathian bia ṭial hna usih tiin an ṭialmi si loin Pathian nih thlarau a pekmi hna kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pekmi hna thlarau thawng in zultu hna hmangin hi Pathian bia hi kannih nih kan sinah a phan i kan ngeih khawhnak a si ti kha Cathiang ah kan hmuhmi a si. Minung taksa sining in Khrih Jesuh le a cawnpiaknak hi lungfian khawh a rak si lo ti kha fiang tein kan hmuh. Muslim biaknak hna chung zongin mifim tampi an um i Pathian bia an rel ve. Buddhist chung zongin mifim tampi an rel ve. Zumlotu chung zongin an rel ve ko. Asinain thlarau an co lo tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha Pathian thlahmi Fapa a si, mi khamhtu a si ti kha an i fiang kho lo i an cohlang kho lo, an zum kho lo. Thlarau thawng lawnglawng in Khrih le a cawnpiaknak hi i fian i zumh khawh a si ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Cun kan pekmi hna Thlarau nih cun keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. Kan chimhmi hna chung khan an chimh hna lai caah keimah cu a ka thangṭhat lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a ti i Thlarau nih hin a dang tein rian a ṭuan in a chim lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi zultu hna a cawnpiakmi hna chungin a fiang lomi an fian khawhnak ding caah an zumh khawhnak ding caah Thlarau nih Khrih bia chungin fiannak kha a pek lai ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan fiang tein rak chim chungmi kha kan hmuhmi kha a si. Hi kan Laitlang biaknak a cheukhat Khrihfa dang bu dang hna kan zoh tik hna ahcun Thlarau na ka fial, thlarau na chim a ka ti, thlarau na ka lung chungah bia a chim, caw that law cawimawi tuah lawmhnak tuah hei ti phun le Hallelujah vui sarih au law an hei ti phun, rawl ei ni sarih na ulh la hei ti phun, a phunphun kha an lungthin a chuakmi emotion in an hmuhmi an lung a chuakmi paohpaoh kha thlarau an ti i Thiang Thlarau hruainak an ti i cuticun ai hruaimi le a nungmi Pathian a thangṭhatmi tampi an um. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun mah ruahnak, mah lungthin, mah pomning, mah nuamhnak in si loin Thlarau nih cun an kan cawnpiakmi, Khrih nih kan cawnpiakmi bia chungin kan fian khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau nih khan thiannak an kan peknak hnga caah Thlarau kha pek kan si ti kha Cathiang ah kan hmuhmi kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thangṭhat kan timi hi Khrih nih kan dawtnak, kan ca i temhinnak fakpi in a tuarnak le a thih i a thawhṭhannak kha a hngal rih lomi, a thei rih lomi hna sinah a kong ṭha va chim, a dawtnak va chim kha a si. Cucu Pathian thangṭhat kan timi cu a si ko. Kan Laitlang biaknak cheukhat nih Pathian thangṭhat kan timi cu holh thei lo holh a nuamhnak in he tiah laam le Hallelujah au kha thangṭhat a si tiin aa cawnpiakmi tampi an um. Sihmanhsehlaw khakha a taktak ahcun palh taktak kha a si. Mah duhning, mah ruahnak, mah emotion, mah cohlan ning in Pathian biak zumh zulh ti hi ṭih a nung ngaimi a si ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi ka si. Pathian kan biak kan ti tikah hin kanmah duhning in si loin Pathian duhning in biak le Pathian duhning in a bia ning in Pathian hi thangṭhat kha Pathian nih an kan duhpiakmi kha a si. Dawtmi u le nau hna, Israel hruaitu hna Pathian, Abraham Pathian, Jakob Pathian, Isak Pathian, lungpi chungin ti a chuahter khotu Pathian, rili sen a cheuter khotu Pathian, a dawtmi a fale hna caah zeizong te a tuah khotu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih kha vawlei misual khamh awk caah vawlei ah a run thlah tikah hin cu zungzal nunnak kan conak hnga ding caah le a cawnpiakmi kan i fian khawhnak hnga ding caah Fapa Jesuh Khrih in a tuahmi vialte kha kan lung a pian khawhnak hnga ding caah hin bawmtu Thiang Thlarau kha Khrih nih an kan pekmi kha a si i cucu kannih hna nih Thlarau kan timi cu a si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau an rianṭuannak ai khat i khamhnak rian ah a dang in an kal lo ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi khi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawlei ah kan chimhmi hna le kan cawnpiakmi hna hi keimah duhning in a si lo, a ka thlahtu duhning in ka chim le ka tuah hi a si, tiah a ti i Khrih nih thlarau kan pekmi hna biatak thlarau bawmtu nih cun kan chimmi hna hi an fiannak an pek hna lai i kan chimmi hna chung hin an cawnpiak hna lai tiah a ti bantuk tein kannih hna zong nih hmailei kan nunnak Pathian kan zumhnak ah hin Pathian hnu kan zulhnak ah hin kan thinlung in a chuakmi kanmah ruahnak kanmah zumhnak in kanmah emotion in Pathian a zum i Pathian a thangṭhatmi si loin a bia in Pathian a duhning zoh in Pathian a thangṭhatmi le a kawlmi a si hram ko hna u sih. Van kanan kan panhnak ah hin kan kalnak ah hin a dang in a kawlmi van kanan a kawlmi si loin Pathian bia in thlarau in ṭialmi Baibal Pathian bia in Pathian a kawlmi si hna u sih law cuticun kan zumhnak hi Pathian bia in ṭhanter ko hna u sih ti kha tuzing caan ah ruahṭi ka duhmi ka si. Bawipa na thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.